Shalom. Teˇ g'aˇ le le dawˇ sha gaˇ sha ve hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ mehˍ a pa 24 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, suh nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 4, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 2 ka naˉ 4. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ taˇ dawˇ nyi. Yaꞈ hk'aˇ, a shu htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ dawˇ nyi-oˆ. Awˬ paˇ lo maˇ mawˬ leh, vuiˇ kuiˬ lo mawˬ ve. Teˇ pawˆ htaˇ, aˉ naˆ k'aꞈ teˇ hkeh lehˬ, teˇ nyi le le g'aˇ u teˇ shiˍ teˇ shiˍ yawˇ g'a chehˇ ve yoˬ. Yawˇ g'aˇ u maˇ caˇ gaˇ ve pa taw, g'aˇ u chi ve awˬ hawˉ mvuhˬ chaˇ lo te toˇ chehˇ ve heh hpuiˇ htaꞈ caˍ piˇ ve yoˬ. Chi pa taw, heh hpuiˇ lehˬ teˇ nyi le le aˉ naˆ k'aꞈ geh lo g'aˇ u teˇ shiˍ teˇ shiˍ g'a taˍ ve. Teˇ nyi gaˬ leh aˉ naˆ k'aꞈ chi awˬ yawˇ shaˍ maˇ g'a ve pa taw, g'aˇ u chi htaꞈ yawˇ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, heh hpuiˇ chi, Htaꞈ ma pa taw yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ ve g'aˇ u maˇ piˇ laˇ ve le k'oˆ ve. Oˇ g'aˇ u awˬ yaꞈ nyi awˬ ngaˬ caˇ ve k'o, htaꞈ ma pa taw nawˬ caˇ ve le k'o, g'aˇ u awˬ ngaˬ ve ngaˬ caˇ ve k'oˆ ve. Nawˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ tiˉ piˇ laˇ ve maˇ heˆ laˇ k'o, yawˇ ngaˬ maˇ caˇ htaˇ k'o nawˬ htaꞈ piˇ laˇ ve k'oˆ gaˇ ve. Awˬ heh hpuiˇ chi awˬ g'aˇ u chi yawˇ teˇ nyi teˇ nyi yawˇ g'a tuˬ yawˇ dawˇ ve k'oˆ tehꞈ k'o, g'aˇ u chi yawˇ mawˇ maˇ heˆ. Aˉ naˆ k'aꞈ mawˇ, aˉ naˆ k'aꞈ yawˇ htaꞈ piˇ ve htaꞈ aˉ naˆ k'aꞈ mawˇ ngaˬ piˇ laˇ ve tehꞈ yawˇ maˇ dawˇ, yawˇ g'a cawˇ leh yawˇ g'a ve yoˬ tehꞈ chi hk'e dawˇ ve law. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve maˇ heˆ kaꞈ, ngaˬ hui g'a chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ve tiˉ k'o maˇ heˆ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui g'a chehˇ ve, chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ve tehꞈ ngaˬ hui dawˇ leh maˇ g'a ve teˇ nyi gaˬ k'o, venˇbaˆ taˍ ve htaꞈ te puiˉ ve yoˬ. Oˇ ve chi awˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ dawˇ maˇ gaˇ maˇ jawˬ maˇ hkehˇ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ la puiˉ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Chaw teˇ g'aˇ yawˇ awˬ paˇ lo neˇ ve htaꞈ yawˇ maˇ mawˬ. Maˇ mawˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve, awˬ paˇ neˇ lo cawˬ ve htaꞈ yawˇ maˇ mawˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve chi, yawˇ ve maˇ heˆ kaꞈ yawˇ g'a chehˇ ve htaꞈ yawˇ maˇ mawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui mehˆ kehˬ chi ve, mehˆ kehˬ chi ve tcuhˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ vuiˇ kuiˬ lo nyi g'a tuˬ, awˬ na teˇ caˉ k'o vuiˇ kuiˬ lo nyi tuˬ ve awˬ pon keu a ve, awˬ hawˉ teˇ caˉ laˇ k'o awˬ paˇ neˇ lo te leh liꞈ nyi tuˬ keu a laˇ ve chi hk'e g'awˇ lehˬ te a laˇ ve naˉ, teˇ hpaˍ k'o g'awˇ maˇ te. K'o, vuiˇ kuiˬ nyi tuˬ ve, vuiˇ kuiˬ g'a mawˬ piˇ lawˬ ve, awˬ paˇ lo kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ piˇ tuˬ loˍ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o oˇ vuiˇ kuiˬ ve ceh tiˉ mawˬ ve, awˬ paˇ lo k'o, awˬ paˇ lo ve htaꞈ maˇ mawˬ ve cawˬ puiˉ ve. Chi pa taw a shu yawˇ awˬ paˇ lo chehˇ taˍ ve, a shu yawˇ ve awˬ miˇ ma, maˇ heˆ k'o a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ maˇ mawˬ leh, oˇ vuiˇ kuiˬ lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ ceh nawˬ ca nyi mawˬ a laˇ k'o, nawˬ awˬ paˇ lo chehˇ ve nawˬ ve awˬ hpawˇ nawˬ ve awˬ miˇ ma maˇ cawˬ a laˇ teˇ nyi gaˬ htaˇ, oˇ ngaˬ meh chi ve g'a chehˇ ve chi yawˇ htaꞈ pa taw law, chi ve hpehꞈ chehˇ ve chi yawˇ htaꞈ pa taw law tehꞈ nawˬ shiˍ la tuˬ ve, nawˬ oˇ vuiˇ kuiˬ lo tiˉ nawˬ dawˇ chehˇ ve, nawˬ awˬ paˇ lo nawˬ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ te laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ maˇ nyi mawˬ e la ve, oˇ ve htaꞈ nyi mawˬ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 4 maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ taˇ dawˇ nyi, yaꞈ hk'aˇ shu htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nyi-oˆ k'oˆ ve. Nawˬ hk'aˇ nawˬ g'a chehˇ ve pa taw nawˬ g'a ve yoˬ tehꞈ nawˬ taˇ dawˇ k'oˆ ve, nawˬ ngaˬ htaꞈ pa taw chi hk'e g'a ve le, ngaˬ htaꞈ pa taw chi hk'e hpehꞈ ve le, ngaˬ htaꞈ pa taw chi hk'e hpehꞈ la ve, a shu te laˇ chehˇ ve le, a shu ga laˇ chehˇ ve le k'oˆ ve chi ve htaꞈ dawˇ nyi a laˇ k'o, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ maˇ dawˇ nyi leh, aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e hpehꞈ la ve le k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ dawˇ nyi a laˇ k'o, ngaˬ hui awˬ paˇ neˇ lo chehˇ taˍ leh ngaˬ hui ve maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ daꞈ ve te laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve pa taw, oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ la ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ maˬ awˬ hk'aw lo awˬ pa maˇ cawˬ a laˇ htaˇ, awˬ pa ve awˬ hpfuhˇ htaꞈ shiˍ la tuˬ ve, yehˬ k'a teˇ maˬ awˬ hk'aw lo awˬ e maˇ chehˇ a laˇ htaˇ, awˬ e teˇ g'aˇ ve awˬ hpfuhˇ htaꞈ nawˬ shiˍ la tuˬ ve, awˬ miˇ ma maˇ cawˬ a laˇ htaˇ, awˬ miˇ ma ve awˬ hpfuhˇ htaꞈ shiˍ la tuˬ ve, awˬ hpawˇ maˇ cawˬ a laˇ htaˇ, awˬ hpawˇ ve awˬ hpfuhˇ htaꞈ shiˍ la tuˬ ve, cawˬ htaˇ k'o maˇ mawˬ ve maˇ jawˬ ve, maˇ cawˬ a laˇ htaˇ shiˍ la tuˬ ve. Chi pa taw teˇ nyi le le ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ paˇ neˇ lo chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ mawˬ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaꞈ nyi awˬ k'o phone yehˇ ve naˉ, meuˇ htuˉ yehˇ ve phone chi hk'e ve htaꞈ ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ liꞈ bvuhꞈ a laˇ ve, liꞈ bvuhꞈ keu a laˇ ve, ngaˬ hui a yiˇ maˇ taˍ g'awˇ a maˇ g'awˇ hk'e te hpehˇ baˬ piˇ ve cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ tuˬ, yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ chi maˇ heˆ. Nawˬ bvuhꞈ keu piˇ a k'o, nawˬ haiˇ te piˇ k'o haiˇ te a laˇ ve, nawˬ tawˇ yaw piˇ k'o laꞈ haˉ yaw hk'awꞈ a laˇ ve, oˇ ve teˇ hpaˍ chi oˇ k'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ ve, yawˇ awˬ pon a yiˇ uiˍ jaˇ ve pa taw yaw hk'awꞈ laˇ ve maˇ heˆ. Nawˬ htaꞈ a yiˇ teh jaˇ ve pa taw, nawˬ tawˇ yaw a laˇ k'o laꞈ haˉ yaw a laˇ ve, nawˬ awˬ chawˇ lo k'o laꞈ haˉ te a laˇ ve, chi ve k'oˆ ve chaw, nawˬ htaꞈ a yiˇ taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ bvuhꞈ a ve liꞈ htaꞈ maˇ hk'awꞈ a laˇ k'o, nawˬ a yiˇ maˇ taˍ-oˬ ve yoˬ. Nawˬ bvuhꞈ a laˇ ve laꞈ haˉ a yiˇ, laꞈ haˉ k'awꞈ bvuhꞈ hk'awꞈ a laˇ ve k'oˆ ve chaw, yawˇ taˇ leh, yawˇ chehˇ leh yaw laˇ ve maˇ heˆ. Nawˬ a yiˇ taˍ ve pa taw, nawˬ nyi ma sha tuˬ te laˇ chehˇ ve, maˇ yaw hk'awꞈ a laˇ htaˇ, nawˬ shiˍ la jawˬ la tuˬ yoˬ le. Chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ maˇ k'oˆ, awˬ kaˍ awˬ nu maˇ k'oˆ, awˬ nyi awˬ yanˇ tiˍ daꞈ ve, mawˬ daꞈ-a tehꞈ k'oˆ ve, oˇ kaˬ lo mawˬ daꞈ-a le, oˇ kaˬ lo teˇ geh ca caˇ-e le k'oˆ leh k'o, tiˍ daꞈ leh g'a teˇ geh g'a guiˇ ve g'a caˇ ve naꞈ uˉ g'a te ve, oˇ hk'e te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ kanˉ maˇ cawˬ-a leh nawˬ geh laˬ ve maˇ heˆ-aˬ. Yawˇ kanˉ maˇ cawˬ-a leh nawˬ geh laˬ ve maˇ heˆ. Yawˇ kanˉ cawˬ-a kaꞈ kanˉ hpehˇ baˬ leh nawˬ htaꞈ a yiˉ taˍ jaˇ leh nawˬ geh laˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nawˬ teˇ ceuˬ ceuˬ loˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, chi ve loˍ ve k'oˆ ma, oˇ ve loˍ ve k'oˆ ma, a ciˉ ga laˇ k'oˆ piˇ-a k'o, laꞈ haˉ ga laˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve, loˍ-a maˇ k'oˆ piˇ-a, laꞈ haˉ ga laˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve, nawˬ loˍ-a maˇ k'oˆ sheˍ kaꞈ nawˬ htaꞈ ga laˇ tuˬ lawˬ-a ve cawˬ ve, yawˇ cawˬ jaˇ leh laˇ, yawˇ paw sha jaˇ leh laˇ maˇ heˆ. Maˇ hkawˇ k'o nawˬ a seˍ piˍ piˇ naˉ, nawˬ hpehꞈ sha piˇ, nawˬ loˍ kuiˬ maˇ cawˬ piˇ, nawˬ te sha piˇ, nawˬ oˇ hk'e hpehꞈ piˇ tehꞈ yawˇ nyi ma awˬ hk'aw hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ ve pa taw nawˬ loˍ-a maˇ g'a k'oˆ-a, laꞈ haˉ te laˇ ve, yawˇ maˇ loˍ-a leh maˇ heˆ-aˬ. Nawˬ htaꞈ ga laˇ gaˇ jaˇ ve nyi ma cawˬ ve pa taw yoˬ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ nawˬ k'oˆ piˇ-a k'o na laˇ puiˉ jaˇ ve, nawˬ k'oˆ piˇ-a k'o g'aꞈ te laˇ puiˉ jaˇ ve, nawˬ k'oˆ piˇ-a k'o yawˇ a yeˇ yuˬ laˇ puiˉ jaˇ ve, yawˇ teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ puiˉ leh maˇ heˆ, yawˇ k'aˍ jaˇ leh maˇ heˆ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Nawˬ ve maˇ biˇ maˇ lawꞈ kuiˬ htaꞈ yawˇ na g'a ve, yawˇ k'aˍ ve maˇ heˆ-aˬ. Nawˬ k'oˆ-a laˇ ve hk'a peu-eˬ nawˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ na g'a leh nawˬ htaꞈ yawˇ awˬ paˇ lo chehˇ leh ga laˇ chehˇ ve, k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'aw leh ngaˬ hui awˬ paˇ lo teˇ nyi le le ngaˬ hui geh chehˇ leh ga laˇ chehˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ maˇ teh leh awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ k'oˆ piˇ leh, chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a shonˇ k'ai laˇ k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ k'ai tuˬ le. Ngaˬ hui awˬ pon teˇ pawˆ k'awꞈ ca maˇ g'a-oˬ mehˍ le. K'awꞈ ca maˇ g'a-oˬ. Ca taw chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ teˇ hpaˍ haꞈ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ hpfuhˇ teh leh tawˇ yaw daꞈ ve, naꞈ uˉ te daꞈ ve, awˬ yanˇ piˇ daꞈ ve te chehˇ-a ve chi ve maˇ te leh jehˇ-a laˇ k'o lehˬ, vuiˇ daꞈ k'ai ve yoˬ. Nawˬ hk'oˆ daꞈ jaˇ ve chaw htaꞈ nawˬ a yeˇ maˇ taˍ leh, nawˬ maˇ daꞈ ve te piˇ-a k'o lehˬ, yawˇ nawˬ geh teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ mehˆ nawˬ shonˇ k'ai ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Chi hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mawˬ cawˇ ve, ngaˬ hui awˬ paˇ lo cawˬ-a ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ mawˬ leh oˇ veu kuiˬ lo htaꞈ mawˬ ve tiˉ hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ paˇ lo cawˬ-a ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui mawˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma le k'o, awˉ lawˉ peu teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ nawˬ mawˬ tuˬ loˍ ve, nawˬ oˇ geh hk'o oˉ k'oˍ teh-a htaˇ nawˬ zuhꞈ meuˇ k'ai ve, nawˬ zuhꞈ nawˇ la htaˇ mvuhˇ htiˇ-a laˇ ve, chehˇ sha-a laˇ ve, caˇ tuˬ cawˬ-a laˇ ve, te tuˬ kanˉ cawˬ-a laˇ ve, miˇ yaˇ yehˬ k'a teˇ geh g'a chehˇ-a laˇ ve, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ daꞈ-a laˇ ve, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ-a laˇ ve, chi ve hk'a peu-eˬ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui ธรรมดา le, yawˇ hk'aw yawˇ hpehꞈ la ve သဘာဝ yawˇ hk'aw yawˇ cawˬ la chehˇ ve, ngaˬ hui dawˇ chehˇ ve k'o hpiˆ ve chi ve maˇ cawˇ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw nawˬ mvuhˇ hpeuꞈ teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ ga laˇ ve pa taw nawˬ te ve kanˉ hk'a peu-eˬ hpehꞈ la chehˇ ve, G'uiˬsha nawˬ awˬ paˇ lo chehˇ leh ga laˇ ve pa taw mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ haw hk'aˬ hk'e ve kaꞈ nawˬ htaꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve, teˇ nyi pon teˇ nyi a shaꞈ g'a teꞈ k'ai chehˇ ve k'oˆ chaw yawˇ hk'aw yawˇ hpehꞈ-a ve mehˆ, G'uiˬsha te laˇ chehˇ ve pa taw hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ leh maˇ mawˬ k'o, G'uiˬsha maˇ ga laˇ k'o, G'uiˬsha mvuhˇ haw teˇ hkui yuˬ jehˇ-a laˇ k'o, miˬguiˬ caw chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha teˇ hkui yuˬ jehˇ-a laˇ k'o, mvuhˇ nyi g'euˆ tawˆ la chehˇ ve chiˆ jaˇ ve chi ve htaꞈ G'uiˬsha teˇ hkui maˇ nyi-a leh g'aˇ hteꞈ hpehˇ tawˆ-a laˇ k'o, maˇ heˆ k'o ngaˬ hui mehˆ shiˍ mawˬ maˇ g'a ve awˬ pfuhˇ ma awˬ tawꞈ ma laiˉ maˬ cawˬ-a ve laiˉ kaꞈ cawˬ-a ve haw tiꞈ-a ve, G'uiˬsha shaˍ tiꞈ leuˉ leh hk'a peu-eˬ hpehꞈ tawˆ-a laˇ leh, ngaˬ hui chaw yaˇ geh gaˬ la k'o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. G'uiˬsha shaˍ tiꞈ teˇ peu-eˬ k'ehˆ-a laˇ leh, G'uiˬsha shaˍ tiꞈ teˇ peu-eˬ maˇ teh leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ a yeˇ maˇ teh laˇ ve teˇ peu-eˬ ve lehˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ k'oˆ ve chaw teꞈ chiˉ kaꞈ k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ ve, a shaꞈ teꞈ k'ai maˇ g'a ve chaw laꞈ haˉ hpehꞈ k'ai tuˬ ve. Chi pa taw teˇ nyi le ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve chi G'uiˬsha ve awˬ bon hpehꞈ pa taw, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ awˬ lawn k'o, chi hk'e te tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve yoˬ tehꞈ, 1 hteˇ 5, 16, 18 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve. Chi pa taw teˇ nyi le le a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ pon, G'uiˬsha piˇ laˇ chehˇ ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh chehˇ tuˬ loˍ ve. G'uiˬsha leh maˇ piˇ-a laˇ k'o maˇ hpehꞈ-oˬ. Chi pa taw oˇ vuiˇ jaˇ ve htaꞈ tiˉ nawˬ taˇ mawˬ, nawˬ awˬ paˇ lo G'uiˬsha nawˬ htaꞈ te laˇ ve htaꞈ teˇ nyi le mawˬ tuˬ loˍ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e ve awˬ bon htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve. Tawˇ naˉ ve 23 ka neˉ 22 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, nawˬ pa maˇ cawˬ k'o nawˬ cawˬ la maˇ g'a. Chi pa taw nawˬ pa nawˬ e htaꞈ yawˆ yawˆ yan yan te-oˬ, nawˬ pa nawˬ e hkawˇ na-oˬ ve. Ngaˬ hui awˬ pa awˬ e maˇ cawˬ la lai te leh ngaˬ hui cawˬ ve laˇ. Maˇ heˆ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e htaꞈ pa taw ngaˬ hui cawˬ a laˇ ve, nawˬ e hu a laˇ ve, nawˬ pa haꞈ shaˉ laˇ ve, nyi g'aˇ g'aˇ pawˇ leh nawˬ htaꞈ hu uiˍ leh cuˇ yiˍ ca tcuh leh hpehꞈ a laˇ ve chaw hpehꞈ la ve, yawˇ hui maˇ cawˬ k'o, nawˬ pa nawˬ e maˇ cawˬ k'o, nawˬ k'oˆ ve chaw cawˬ la maˇ g'a. Hk'e pa taw nawˬ cawˬ a ve k'oˆ ve chaw nawˬ pa nawˬ e ve awˬ bon hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui chaw mawˇ awˬ pa awˬ e k'oˆ ve chaw shiˍ ve maˇ shiˍ ve cuˇ yiˍ cawˬ ve maˇ cawˬ ve hk'aˬ hk'e ve chaw kaꞈ yaꞈ piˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ leh yawˇ hui ve bon htaꞈ taˇ leuˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ ta k'awꞈ te maˇ g'a ve leh awˬ pa awˬ e leh peuˬ k'ai peuˬ ve awˬ yanˇ yoˬ ceˇ. Vuiˬ g'a maˇ g'a, awˬ ta kaꞈ te maˇ g'a ve awˬ pa awˬ e k'oˆ chi maˇ cawˬ a laˇ k'o, pa taw ngaˬ hui awˬ paˇ neˇ lo cawˬ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ maˇ mawˬ ve taˇ te piˇ. Yawˇ hui mawˇ la ve, yawˇ hui k'ai maˇ puiˉ, yawˇ hui k'ai maˇ puiˉ la ve, yawˇ hui hpu shi maˇ ca puiˉ la ve, yawˇ hui teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve, yawˇ hui g'aˇ nuˇ la ve teˇ yanˇ, awˬ paˇ lo chehˇ leh yawˇ hui loˍ ve htaꞈ, nawˬ yaˇ ehˉ htaˇ nawˬ loˍ ve htaꞈ a yeˇ taˍ leh te laˇ ve hk'e le chaw mawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ te piˇ tuˬ loˍ ve, maˇ cawˬ a laˇ k'o, maˇ mawˬ a laˇ k'o, nawˬ hk'aˬ ma te piˇ g'a kaꞈ te piˇ maˇ g'a. Yawˇ hui mehˆ k'o nawˬ cawˬ la maˇ g'a. Chi ve htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ paˇ neˇ lo maˇ mawˬ ve taˇ hpehꞈ piˇ mehˍ le. Awˬ paˇ neˇ lo chehˇ ve awˬ pa awˬ e maˇ mawˬ ve taˇ hpehꞈ piˇ. Awˬ nu ve shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, ngaˬ hui ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma, ngaˬ hui co ha hpawˇ lo bon hkawˇ shiˉ hkawˇ maˍ laˇ chehˇ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ ngaˬ geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ leh uiˍ la ve ngaˬ hui ve awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui teˇ geh g'a chehˇ ve hk'aˇ chawˇ lawˬ paˆ teˇ hpaˍ, miˬguiˬ hk'oˆ teˇ geh a shaꞈ g'a teꞈ ve ngaˬ hui chaw chawˇ chaw paˆ chi teˇ hpaˍ a yeˇ uiˍ jaˇ. Saˍ laꞈ maˇ maˍ laˇ k'o, nawˬ hk'aˬ hk'e te shiˍ la tuˬ le. Ciˉ cawˬ saˍ laꞈ bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ nawˬ hui htaꞈ maˇ maˍ maˇ sheˆ laˇ k'o, co ha hpawˇ nawˬ hui hk'aˬ hk'e te uiˍ la tuˬ ve le. Nawˬ hui ve awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ nawˬ awˬ chawˇ maˇ te laˇ k'o, nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ hk'aˬ hk'e te uiˍ la tuˬ ve le. Teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ leh maˇ hpehꞈ ve pa taw leh awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve bon saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ. Yawˇ hui maˇ cawˬ laˇ k'o, nawˬ maˇ hpehꞈ-o ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ hui nawˬ awˬ paˇ lo chehˇ a ve htaꞈ chehˇ a laˇ htaˇ, nyi mawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ, g'uˇ kuiˬ ve taˇ nyi nawˬ awˬ paˇ lo chehˇ ve hk'a leh nyi mawˬ leh awˬ hk'a leh a yeˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ co-e, internet awˬ co-e, satellite tehꞈ k'oˆ co, po hpe poˬ laꞈ kaˬ lo hpehˇ peuˬ a ve caꞈ cuˇ leh miˬguiˬ teˇ maˬ mvuhˇ nyi tawˇ mvuhˇ nyi k'ai awˬ hawˉ awˬ na mehˆ teˇ miˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ caˉ daꞈ k'aw daꞈ g'a ve awˬ yanˇ, oˇ, Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ caˉ daꞈ g'a ve, shu mvuhˇmiˬ caˉ daꞈ g'a ve, shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw caˉ daꞈ ve, tawˇ yaw chehˇ ve, naꞈ uˉ te chehˇ ve, ha lehˬ chehˇ ve, nawˬ awˬ paˇ lo chehˇ a ve, nawˬ ve awˬ pa awˬ e, nawˬ ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ tawˇ maˇ yaw g'a hpehꞈ chehˇ k'o, hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Yaꞈ nyi awˬ co-e awˬ hk'aw leh connection daꞈ jaˇ leh relationship ciˉ kaꞈ maˇ daꞈ-o ve. Teˇ yehˬ hk'aw ceh tiˉ kaꞈ yawˇ bawehˇ hk'aw chehˇ leh yawˇ hk'aw yawˇ game liꞈ g'uiˇ k'ai ve, yawˇ hk'aw tawˇ yaw k'ai ve, caˉ daꞈ k'ai ve, oˇ vuiˇ jaˇ ve chaw htaꞈ ceh yawˇ caˉ daꞈ k'ai ve, awˬ paˇ lo chehˇ ve awˬ pa awˬ e hkawˇ k'o yawˇ maˇ na gaˇ. Awˬ paˇ lo chehˇ ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ htaꞈ k'o yawˇ maˇ mawˬ leh, oˇ laiˉ hk'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ ceh ha lehˬ leh naꞈ uˉ te k'ai chehˇ ve hk'a biˉ cawˬ ve awˬ co-e, a yeˇ uiˍ jaˇ mehˍ. Nawˬ awˬ paˇ lo chehˇ ve chaw htaꞈ mawˬ tuˬ ve loˍ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ shawˉ naꞈ ve bon hkawˇ awˬ hk'aw leh awˬ paˇ lo ve htaꞈ maˇ mawˬ leh vuiˇ kuiˬ lo mawˬ ve maˇ jaˇ laˇ-oˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui awˬ paˇ lo chehˇ a ve htaꞈ, awˬ paˇ lo cawˬ a ve htaꞈ mawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon, awˬ pa awˬ e ve awˬ bon, awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ ve awˬ hpawˇ miˇ ma ve awˬ bon nawˬ maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ, nawˬ awˬ paˇ lo cawˬ a ve chi htaꞈ nawˬ mawˬ tuˬ loˍ ve. Chi pa taw vuiˇ kuiˬ maˇ mawˬ kaꞈ yaꞈ piˇ, awˬ paˇ lo chehˇ ve chaw htaꞈ mawˬ tuˬ loˍ ve. Oˇ ve k'o, a shu yawˇ ve awˬ lawn tiˉ taˇ dawˇ nyi, shu awˬ lawn dawˇ nyi-oˬ tehꞈ tcuh yaˇ g'uiˬ Pawˇluꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh, awˬ paˇ lo chehˇ ve chaw htaꞈ kaꞈ mawˬ g'a piˇ-oˆ. Vuiˇ kuiˬ lo chehˇ ve chaw htaꞈ kaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ g'a piˇ-oˆ le. Awˬ paˇ lo chehˇ ve chaw htaꞈ ngaˬ hui shonˇ k'ai laˇ k'o lehˬ, teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ g'a-o ve k'oˆ ve htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ leh, awˬ paˇ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ g'a shonˇ k'ai tuˬ, a shu yawˇ ve awˬ lawn tiˉ taˇ dawˇ nyi chehˇ. Shu ve awˬ lawn htaꞈ dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ loˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ, ngaˬ hui zuhꞈ muiˉ k'a taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve pa taw, mvuhˇ hpeuꞈ naˆ hoꞈ leh zuhꞈ muiˉ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ ve awˬ yanˇ htaˇ gaˬ la puiˉ ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ htaꞈ ponˬ laˇ ve awˬ hk'oˆ, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ lo k'awꞈ nawˇ la tuˬ G'uiˬsha a hkaw anˬ piˇ laˇ peuˬ, a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ peuˬ. Ngaˬ hui lehˬ vuiˇ kuiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ nyi chehˇ htaˇ, awˬ paˇ neˇ lo ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ mawˬ puiˉ ve pa taw, awˬ paˇ neˇ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi mawˬ taˍ leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ teh leh shu awˬ lawn htaꞈ dawˇ nyi puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ, shu ve awˬ bon htaꞈ nyi mawˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon, awˬ pa awˬ e ve awˬ bon, awˬ chawˇ paˇ ve awˬ bon, awˬ hpawˇ miˇ ma ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ve awˬ bon nyi mawˬ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ, ha k'aˉ leh gaˬ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi g'a shawˉ mvuh hti la ve taˍ leh teˇ nyi ma awˬ g'euˆ cawˬ ve awˬ yanˇ hk'aw g'a toˇ g'a yiˬ g'a k'ai g'a laˬ tuˬ cawˬ ve kanˉ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. G'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve maˇ g'a cawˬ tuˬ maˇ k'oˆ, luˬ ve shonˇ ve maˇ g'a hpehꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, venˇbaˆ htaꞈ pa taw te yaꞈ te hpiˇ ve maˇ g'a cawˬ tuˬ, awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'e, ngaˬ hui coˇ caˇ leh te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ, yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ la biˇ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ, venˇbaˆ k'aꞈ hpehˇ laˇ, naˬ ve gawˬ ve htaꞈ gu nehˬ laˇ-oˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ nyi ma luˬ chehˇ ve cawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve dawˇ haˍ tuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ htaˇ, G'uiˬsha ponˬ laˇ leh dawˇ sha ha lehˬ ve hk'aw k'awˇ-e lawˬ-e teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kanˉ te k'ai g'a hpehꞈ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ k'o, caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ leh chehˇ ha cawˬ sha puiˉ ve teˇ hpaˍ, co zuhˬ ha zuhˬ ve geh piˇ laˇ-oˬ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ ko nyi kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha geh lo ve daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ teˇ nyi le le hk'a biˇ hk'a lawꞈ gaˬ la tcuh laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ uˉ peunˍ laˇ-oˬ. Taˇ toꞈ hawˍ ve yehˬ k'a cawˬ ve, maˇ hawˍ ve yehˬ k'a cawˬ ve, hk'aˬ hk'e kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve htaꞈ pa taw, yehˬ k'a hk'aw ve dawˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ tuˬ ve, taˇ toꞈ maˇ hawˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ dawˇ hawˍ la daꞈ la tuˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh maˇ yonˍ ve chaw yonˍ la hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ, ga laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ to hu uiˍ g'a leh nyi ma taˍ hu uiˍ maˇ g'a ve pa taw, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ uiˍ la chehˇ kuiˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ ca henˇ chehˇ kuiˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, kanˉ te chehˇ ve teˇ hpaˍ htawˇ G'uiˬsha-oˬ, venˇbaˆ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ leh haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw mehˆ g'uˇ suhˍ uiˍ la daꞈ la leh awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ g'a te cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ chiˇ nyi taˍ leh, a shaꞈ teꞈ kanˉ te ve htaꞈ pa taw, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la biˇ la tcuh laˇ-oˆ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw cawˬ ve yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve hk'e, yaꞈ nyi teˇ nyi hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˍ maˇ shiˍ htawˇ, G'uiˬsha ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh awˬ bon naꞈ ga laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, yaꞈ nyi lehˬ teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw, g'a jehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, guiˇ toˇ ve chaw teˇ hpaˍ, kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ g'a te kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ leh a shaꞈ teꞈ ve hk'e hk'a dehꞈ gu taˍ hehˉ taˍ leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui tcuh haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le k'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. G'uiˬsha ve kuiˬ meuˇ laˇ meuˇ, ngaˬ g'a hawˉ caˇ tuˬ jaˇ tehꞈ, yawˇ htaꞈ g'a